Uyabuza ba uphelele lo mlilizelo lapha. Nami nje ngiyabuza. Andiqondi le ndaba. Because inkulu lento ayiphethe, inkulu lento azayishare nathi. Sifuna ukuva ukuba sizawukhula njani thina ezabantwana balapha ekhaya. Sizayikhulisa njani ikingdom yakwaXhosa that the world gets to know who we are. We are not just about beadwork. There's so much more to us. Bayethe kumngane. Bayethe zinkosi zakwaXhosa. Bayethe Nozamile. Bayethe Ndlovukazi Sive. Ndiyanibulisa bomama. Ndiyanibulisa botata. Ndiyanibulisa makwedini nanemantombazana. Ndiyanibulisa nina bakwanzasana. Bahlekazi abahle. Sikhuselekile phansi kwesandla senu. Ndiyanibulisa nonke netechnology. Ndizocela uba ningenzi sound check ndithetha. Umntana exhego awukwazi. Ixesha elibalulekileyo eli lokuba ubani nobani amamele avisisise. Awuzuva njengalo muntu kulapha ecaleni kwakho ngokuba kukhona ubukrelekrele bemveli onabo wena othi xa kuthethwa ngabanye abantu ufumanisa uba kunezinto ozibonayo into uyibona ngendlela yakho. Yilento ke namhlanje sithi sakha umkhosi wakwaXhosa ngomhla wokuzalwa kukakumkani wethu uZwelonke. Sis Chriselda undikhumbuza umama xa wayincokola nechomi yakhe ndisakhula ufika besithi xa begqobhoza yo nkazana edolophu yo kaloku nkazana edolophu. Eligama lenkazana uzawufuneka uba libe khona apha kula dictionary yesiXhosa licaciswe Mhlekazi uNdivu ngoba ndikalazi nami namhlanje ulive phi wena sisi eliXhosa eligama. Hayi ke awufuna uyive ithethwe ikumkani uNkosi uNdivu kwelicala. Ndiligubeve ke mna ukuthi bujani sishuba soshubela abantwana ukhala khulula labantwana. Umgodi omdala wathi damatshotshi inkomo zikaThibi inkomo zikaSijikula inkomo zikaNowambe ezadla kabhangqoza ikhukhuza zayityhala zinkangengcambu. Ndiyintombi yalapha kuKhothana eMzantsi ndikhulela khona ndifunde ezizweni ndifunde eyaNomjana ndafunda apha eWuswe ise-Eastern Cape Technikon ndaba seRhawutini. Ndiyavuya ke ukusebenzisana nekomkhulu lam lakwaXhosa phantsi kweKing Zwelonke Royal Trust. Sihleli phansi nokumkani wathi ukumkani ndincediseni ndifuna isizwe sam siphuhle. Ukumkani wethu siyeva lonke ixesha ethetha kwitelevision nakwiradio esithi masincediswe nangurhulumente ukuba isizwe sethu siphuhle. Ewe siyakwazi ukuba singayenza loo nto xa sibambene. Yiyo le nto namhlanje sithe ngaphansi kwale kumkani King Zwelonke Royal Trust masize ebantwini bethu ukuze kuqala bazazi ukuba bayafuna nabona ukuphuhla. Bazazi ukuba bayafuna na ukuphuhla ukuze balungele impuhliso ukuze baphuhle babe sisandla nabo esiphuhlisayo. Lento ke kuthiwa yi-value chain. Makungafiki umlungu wangapha kude athi uowner iKing Zwelonke Choristers iye phesheya iwine awugqiba umlungu athathi awards nemali emke emsimka nemixhenso yethu esimka namandla ethu. Ndiza kuyithetha in a simple form lento ukuba makungafiki iitractor zakwa-what you call zogqiba zizolima amasimi ethu zisiqhithe zithi zizawuthatha inxalenye yemali zawugqiba zishiya amasimi ethu ziwavumbulule zasilahla pha singenanto esesandleni. Mayibe sithi abathatha inxaxheba ekwenzeni imisebenzi yethu
masithi xa sithunga iuniforms zabantwana bethu zenziwe sithi singenyonyozi lonto i-school governing bodies zihlale phansi zithi omama bathile kulalali bayathunga bazawufundiswa ke yile King Zwelonke Royal Trust. So sizawuvula ixesha lemibono ukuba abantu imibono yabo ixhaswe yile King Zwelonke Royal Trust, ibiza ezinye partners njengento yobana Vodacom no MTN uyofika uCasper athi fill up the dome, ogqiba umbone sepose nesithombe sakwa pha phezulu the photo yakwa MTN kuthiwe uyi-ambassador zii-millions ezo. Ukumkani wethu udriver i-Mercedes Benz, uMercedes Benz kutheni lento ikumkani yethu ithi drive i-Mercedes Benz angakuzukusi nikeza inkxaso yabantwana kwi-science and technology and engineering ukuba imoto zenziwa kanjani, not uba zikhenikwa kanjani. Sifuna ukuzazi bazenziwa kanjani, abantwana bethu babheke eJemeni bayofundiswa baboniswe ukuze babe nolwazi nabo bakwazi ukuzenzela ezinye iimodels abanokuthi bazenzele sona. Sisizwe esikhulu sakwaXhosa, so lo mbono wokukhahlela kwekomkhulu ezo projects zenu zonke zizawuza apha ngecriteria ezithile. Sibone uba sizivuthulele sibone uba zeziphi esinokuzixhasa zibe kwi-priority. Yinto ezawuqhubeka ukusukela namhlanje naphakade ngoba ukumkani akabekwanga, ikumkani yethu izelwe, ikumkani yethu eyomthonyana. Sizawuyithatha lento, we are going to be the champions of the projects of the King Zwelonke Royal Trust. Izawuphila apha kuthi sithi iKing Zwelonke Royal Trust ayingomntu osecaleni kwakho. Ngoko ke uzawuvula lo mnyango besingenowuvula size ne-mission statements and visions, size neento ezinkulu aims and objectives, ndivula incwadi apha singaqalanga sifumane mandate kuni uba nini ubutyebi belilizwe obuzawuza ngengcinga zenu nemibono yenu emihle kangaka ukuze iKing Zwelonke Royal Trust ibambisane nani. Siyazi at the end of the financial year xa ukumkani ephinda ebe ne-birthday kuhlalwa phansi kuthiwe besithathe ezi projects sabatraina aba bantu benza imali aba bantu basavula ifactory egcuwa kwaphilwa ngabantu sasupply truworths again noPep nabo bonke benze imali engaka ke. So besivumele noba i-percentage izawuza apha kwiKing Zwelonke Royal Trust ukuba sibe nengxowa ezawukwazi ukuncedana nabantu abadisabled. Mama niyayazi le nto ndiyithethayo, umntwana wakho mazi esagqibozalwa ukuba u-disabled, omnye umaze sesesiswini ukuba u-disabled. Zeziphi kwi-healthcare izinto ezinceda abantwana abalolo hlobo, i-developments ebezinomenza umntana amayeza athile nokuxhaswa obekunokunceda abantu abadisabled babe abakhubazeke kodwa bazi-genius. Abanye abakwazi ukuthetha, abazali babo abakwazi ukuba bafundisane language ezikolweni abakho catered for, bayasokola bangakwazi ukuhlala baphile nomphakathi. Nathi singumphakathi siluze ubulumko besizalo sethu. Ngoko ke iKing Zwelonke Royal Trust izawujongana nezo zinto. Ezi prisons asifuni mntu eprison, asifuni mntu uzawubanjwa. Sifuna eza prisoners zikhoyo zirehabilitatwe ngendlela eyiyo ezawukunceda aba bantu ngomama notata nonyana nentombi zethu. Asisazifuni eza court, sifuna i-tribal courts. Xa sikwazi ukuncedisana sibambisane, i-tribal courts azibina zinto ezimasikizi ezixakayo ngokuba kaloku abantu balandela ekhondweni lembeko nesimilo sokukwazi ukuphila nokuphilisana nabanye abantu. Ziba zi-minor problems. Ngoku senza imali senzela orhulumente bezinye indawo ngekwimithetho yabo izawulawula apha. iKing Zwelonke Royal Trust ifuna uchallenge izinto ezilolo hlobo ekude kucaca uba kungade kubanjwe neenkokheli zethu aziphephanga, bona okumkani bethu abaphephanga. So King Zwelonke Royal Trust izawubambisana nezimilo ukuze sikwazi ukwakhana sibe sisidle siqaqambileyo, sikwazi ukufumana ii-endorsements ne-support from international, sitrade singabizi izilave. Omama ufika amanzi bazofika abantu becraft bathi sizofuna umama benze izinto
bahambe nani babheke kwaGermany yemani bazakwenza udisplay pha umani awusazi nesilungu kakuhle uthi xa unika ukutya uthi no pork ngelo xesha kuthiwe mama chicken or beef no pork kodwa imali uyayenza kulo no pork wawugqiba ubuye apha unguno pork ungenamali mama impahla zakho kuthiwe zilahlekile emkhumbini xa ubuya bephosisa bezifake kwi-museums zabo sifuna ukuniprotector siprotect as cooperatives ingabi into kagqitha dlule karhulumente urhulumente aze apha kwiKing Zwelonke Royal Trust athi sawubambisana nawe urhulumente nazi programs ezikwa-IDP and LED zethu siza kwenza le nto for umphakathi ngoko ke nizamonitarisha ukuba is there any excellence in sustainable economic development yokwala urhulumente siyabulela kakhulu siyathemba nizawuthanda lo mbono sisithi happy birthday kumkani sizawubiza izizwe ngezizwe kulo nyaka zayo xa ikumkani yethu ibhiyozela 50 years we are going to fill up the dome kumkani sicela idome asinandawo yokujayiva kaloku thina siyakhensa sigcwala indawo yonke asibethi ezi black coffee ngabantwana bethu ngamaXhosa kokwethu oladuma ngabantwana bethu ngamaXhosa kokwethu bonke osizichriselda ngokunjalo sicela idome yalapha phansi kwamathole region ezawukhetharishela i-Eastern Cape yonke ndicela uba niyithethe urhulumente lona idome kaloku tata iHumphrey Theatre idome iyafana nestadium apho ufumanisa uba yogqunyiwe sisakhiwo sigqumekileyo esihle ngaphandle sinomtsalane esingabiza neetourists ukuze nomama bahlale bathengisa izinto zabo ngokunjalo senze ii-exhibitions sixhense sizombelela sixhense nongelemba yonke igospel yonke igenre yomusic ube kwelo qonga i-entertainment nje ibe kudlala abantwana apha e-Eastern Cape phansi kwamathole region phansi kwakumkani wethu uZwelonke umdange kaTshiwo siyabhotisa sibulela kuwe kumkani enkosi kakhulu.